Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú hotá hoitó mone hoór. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Hotáre fúniyore sóiyadde gollotoré bec kom goródde yíanor mazé. Tó aijjar tarík óiye dé 9 tarík, 5 mac, 2025. Nizor otónor, nizor decór kessú information accíl, iín foórai giyói. Kiyólla foórai giyói dé, añárár koumor hálotor tokaza loiyóre. Añárár koumor hálotor tokaza mani, añára Rohingya koum Arkanottún mithái féler féler, mithi zargói dé éçe, ziín niki mithi giyói, Rohingyar nam bodoli giyé goi. Ítara ódode Rohingyar nam aró borbad di féler, yíanolla bóli mottú kessú hotá hoitó mone hoór. Mui honókiyóre attack gorí gorí hotá nohóir. Mui ziyán niki Allar Rosul razi ó, añárár decóitta báiyain kúci ó, añárár decóitta báiyain de zeén niki ettefak ó. Aññí saiyúm de aijja añárár báiyain zeén niki boiyóre ettefak ó. Yíanor ekkán aññí resolution loiyóre, honókiyór information loi, ar honókiyór hotá loi, aññí e video gán gorídde noó báiyain. Aññí óul cúde aijja boóut dinor Amerikanor mela okir kessú hórkot ókkol dekídde. Ek báiyor físali ek bái, ek báiyor físali ek bái, ek báiyor físali ek bái. Ín hoóñtte óite laiggé hoilé, zeén niki Amerikanor mazé añárár bái zibá niki ehón bicí urus-tul goríyore soler, nam nodóri, hoiyé nam nodóri, abar nam dóille hoibó de fálanaye gorá bái. No, bilkúl no. Aññí honikiyór hotá loi e video gán banaidde no. Ín añárár hókkor jomator kessú zimmadar ókkol loiyóre e mamlagán cúru ói aiccé diya. E mamlagán hókkor jomator entulóti ziyán niki ARSA Ali Yekinor hodún zimmadar ókkol, eçé Malaysiat táki diyó ze morotfuainde zimmadari goijjé, ar mela okit zaiyóre yó, Amerikanot zaiyóre yó, e morotfuainde ódode e zimmadari yián accíl, asé yó, ehóno. Baikat goijjé de honó no. Hotá no buzó? Tóile no goillé yó ehón goijjé fán óiye. Yíanolla entulóti dóro añár gurufóttu aññí ubáre rimuf gorír, íbar gurufóttu ubáre rimuf gorír, íbar gurufóttu íbare rimuf gorír. Entulóti féñsa ekkán, ekkán mesal hoilé buzá za. Eddá hottú haindá báñger, eddá hottú haindá yían sorborer. Honókkán gasór guittá muittá zaiyóre, honókkán hañsa mazé óijje de zodi óile, yían ma ekkánottú ekkán, ekkánottú ekkán, ekkánottú ekkán bazi bazi, yían eçá hottú sorbori zagói, oçá hottú báñgi zagói. Saiyó mamla. Yá yó mela okir mazé ziyán niki hórkot ókkol soler, yían báiyain endilla óiye ehón. Onorá e decor mazé giyó Rohingyar nam mithi giyói. Kiyá? Onoráre loi giyé de, onorá honó thiañ foicá di, fas-fus loi, endilla gorí giyó de no. Kiyá? Rohingya hótom goijjé de. Amerikane honó bálai goijjé de no. Amerikane honó bálai goijjé de no. Onoráre bála rasta dahái dibolla loi giyé de no. Toi Rohingyar nam nicánot dóna táfan gorí félai de. E decot zaiyóre, freedom diyóre, e decot loi zaiyóre, nationality diyóre, rahón mani Rohingya hótom gorón. Fura duniyair country ókkole saádde yían Rohingya ze honó decot loi zai ekkán business gorón. Rohingyar Arkanottú hótom gorí felon. Arkan ziyán asé, yíanoré Buddhist hókumotoré ódode gosái don. Kiyá? Yuhudi Yuhudi ekká tanibo de, kudale buk tanibo de, fin no tanibo. Yíanolla. Onora giyó bála hotá, onoráre loigiyé bála hotá. Onorár dórmo, onorá musolman hísabe, onorár gín, onorá goródde eçé. Onorár bafdada inna zeéñtte lóti onoráttu ziyán niki iman accíl, iman yíanoré tottaza rakíbolla bóli goródde yíanor. Onorá ebbáiye loi ebbáiye zodi endilla gorí zodi kúnakuni óiye fán, midiya ókkol kiniyóre, midiya ókkol kiniyóre tuáñra endilla gorí zodi e Ruáingga koumoré eéngorí tuáñra éçe dóro 100000 asó, 500 asó, 100 asó. Íine zodi fura Ruáinggar ijjot zodi dhairek foñsai felódde zodi óile, yían ekkán bicí tof befar, báiye. Afosor mazé milai faittá. Afosor mazé milai faittá. Onorá ziyán niki gorór, yían bicí nacúndor ham óiye. Onorá éçe beggún nam dóille, beggún nami dami manúic. Nami dami manúic, nami dami manúic de tolla, salak sutur de tolla, suk asé de tolla, matár dhemak thík asé de tolla, tuáñra Amerikanor mazé faijjó de. Arkanor fiçattú baiccó, Arkanor zulumottú baiccó, sairó mikká zulumottú basibólla, tuáñra salak suturgún Amerikanor mazé, Iuróp kantrir mazé giyó goi de. Tó báiyain, onorá bálailla goijjó, éçe burai kiyólla ór? Onorá ziyán niki ze duiyán mosóit goijjó, ze duiyán mosóit goijjó, mosóit hín zodi endilla bonnai sonnai noóiyoré zodi duniyat zodi yíano musolmanor mosóit, yíano musolmanor mosóit, yíano uggúa añára Ruáinggar mosóit, yíano añára Ruáinggar mosóit. Añára beggún ek dhoilla, ek farar, ek báiyain. Endilla hoi zodi soilto bóli, aziya fura duniyaittún Nobel sú faita. Fura duniyaittú Nobel sú faita. Ruáingga koum hodin hondilla imandar, hondilla somojdar. Só, aziya Iuróp kantrit zaiyóre, besarain de duk gorí rotor foicá loi duiyán duiyán ettottor mosóit goijjé. Tará beggúne ettefak óiyoré. Yían ekkán Nobel sú faita. Ehón onorá, onorár gín onorá soógoi, komenor mazé góli góli, beggún endilla, beggún endilla. Kiyólla? Ruáingga koum keliyar fosá. Ruáingga koum Iuróp kantrit no, duniyaittú zodi lami zaigói meçir tole góli gilé yó, na ettefak, na ettefak táibo. Eén hoódde. Tó añára onorá ziyán gorír báiyain, yían ki cúndor gorír náki nacúndor gorír? Aññí e hotáganor mazé aiyír, onorá ziín niki midiyar mazé nam ókkol uiththé, báiyain, ziúnor nam ókkol uiththé, hotá buzí faijjó né? Beggún ekkánor mazé dol óiyoré, onorá beggún ekkánor mazé dol óiyoré, onoráttu hondilla hísab, hondilla ki, iín kiliyar goríyoré onorá báñgi feló. Ruáingga koumor ijjot loiyóre nokelaiyó. Ruáingga koumor nam loiyóre nofoñsaiyó. Onoráre yían ekkán aññí uggúa gura bái hísabe onoráre aññí yían hoóidir. Ar iín fúnto mone nohoódde. Ar fúnto mone nohoódde tolla aziya yían hoóa foredde. Onorár ziín niki hórkot soler, iín loiyóre fura koum na ettefak de yían 100-t 100 ói zargói. Onorá eçe 100 femili, 200 femili, 2000 femili, onorá ettefak ói tái nofaror. Ar zonor decót giyó de, bada zainna decót no. Ar zonor decót giyó de eçe báiye báiye boni nofaror. Dece decóttiye boni nofaror. Añára onorá oçé 40 lak, 30 lak Bangladecór muhajir kemot añára boni faijjum. 500 lak Arkanor bútore asé, iín boni faijjum. Éçe onorár iín sai saiyóre éçe tabe boni nofaribó. Bangladecór muhajir kemot haçahaçi kúnakuni soli nofaribó. Onorár iín saiyóre. E no báiyain. Onoráre yián úñciyari gorí diya zadde. Onorá zodi bengóttu thiañ sur goijjó, beng mosóit loiyóre beimani gorór, Allar gór mosjid loiyóre beimani gorór, beimani nogorór, sáf manúic, hosora manúic, beggún miliyóre onorá kiliyar gorí foriskar ói zogói, anoile Onorálla bidiyo lamaiyúm de iín aññí duniyai tuniyai thóttora fán goríyoré aññí bidiyo lamaiyúm. Añáre honikóttu thiañ foicá diya noforibó. Añáre honikóttu kini luwa noforibó. Kiyá aññí ziyán hoiyúm, yián onorá dil cánti ófan, onorá ezzon loi ezzone mili tái farofán. Onorá báiye báiye milibálla, yián goijjón de, Allah de Rosul kúci óde endilla. Allah Rosul razi óde endilla, endilla gorí goijjón de. Mogor onorár iín boóut din foijjonto fúnniyo, saiyó, habos fonna keliyar gorí lamai redde, iín beggún fúnir. Zibáre niki beéngor keciyar banaiyó, onorá beggúne banaiyó de. Onorá yíñot asó de. Onorá ehón dóri ké nofaror? Onorá sai ké nofaror? Onorá mati ké nofaror? Eé? Social mediar mazé Rohingya koumor ijjot loiyóre kélaibálla tuáñra yían nogoró de niki ódot tákiyóre? Eçé hókumot asé. Tuáñra yían ó nofaror. Iín maáni gán de kessú nobuzír báiyain. Tuáñra ki éçe giyó de beggún Rezauddin na tarár loiyóre, Tunkin na tarár loi, Kunisilingga tarár loi, beggúne niki, naki utaráre muúntu di tuáñra maáni Rohingya koumoré loiyóre, añáráre loiyóre ki tuáñra ek kumottot ijjotoré faní banai félodde niki? Eén noó báiyain. Please, aññí onoráttu maf sai. Onoráttu aññí yián ekkán hát zur gorí maf sai. Añára éçe zedún niki Iruk kandhir giyé, tará roge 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 duñri fari. Beggúne, éçe zedún giyé, edún beggúnottún ehónor hálot loiyóre zeddúr buzí faijjí, analyze gorí zeddúr buzí faijjí, eddúr zar fetthúa te boraibálla kucíc. Hóboraddar báiyain, onorá Allaré razi goríbolla mosjid modarasa goittó soódde. Onorár anowale nosól ókkol ziín aibó, iínoré ódode Islami dormo siné fán, iman amol banai fari fán, endilla goríyoré yíanor acá loiyóre tuáñra mosjid modarasa goródde. Éçe zodi endilla faáthafáthi zodi soledde zodi óile, mor báiyain, onorár balabaicca, onorár anowale nosól ókkol hondilla óibo fán lage? Onorá yían báfonni? Báiyor muk báiye soó na báiyain? Báiyor muk báiye soó. Aññí tuáñr muk sai, tuñí añár muk soó. Tuñí añár fuaindór muk soó, aññí tuáñr fuaindór muk sai. Ekkánar báfo na báiyain. Ar onorá zodi iín saiyóre zodi nozor noforedde zodi óile, zedún maa boinain Arkanor mazé zulúm hár, ítara siyára soó. Onoráttu ziyán niki gourob asé, gourob goillé yían neeli zaibói. Zedún Bangladecór mazé maa boinain nijatonot zulúmot asé, tarár uzu soó. Tuáñráttu gourob neeli zaibói. Bangladecór hókumotor ikká soó, añára Rohingya koumoré loiyóre hoto dhilla gorér. Rohingya koumor hók nofaibólla hoto dhilla súrot ókkol gorér. Onorá yían soó, onorár gourob neeli zaibói. Allaye gourob nelai félaibó. Toóu onorá iínor uzu uddúa nosaiyóre arekkán hamor uzu, arekkán rastar uzu soó. Honnán yían? Fura duniyaittún Raciya, Indiya, Cina, Amerikan, iín beggúne thiañ diyóre Rohingya koumor zibá niki freedom fighteror commander chief accíl, ibáre Bangladecór áta dóra báiye thiañ diyóre Bangladecór. Rohingya koumor ijjot eéngorí foóñsai félaile óibo né? Añára beggún ettefak óiyore, onorá Iruk kandhirittún lekáleki goró, onorá Iruk kandhirittú abas tuló, añára Malaysiattú tuliyum, uite Bangladecóttu tulibó, uite endilla Saudi Arabottu tulibó, endilla endilla tuló na. Rohingya koum ettefak diyan sók, ya onorá zodi endilla goillé bazi ókkol, eé? Aró zoódde hoçé, direct Bangladecór midiya beci cúndor ór bóli dháron niki báiyain? Háire afsus. Báfi saidde, beci nacúndor óiye. Honókkan, aññí onoráre ziín hoiyúm, onoráttu kissú kissú báiyaindottú duk lagibó, aññí yíanottú maf sai. Ekkán mesal di, arekkán mesal di, añí battát gorí félaiyum. Dóro, añár górot ma ekkán, añár górot ekkán mamela óiye, añár góror mamelagán baáre no zaite, añí zodi báñgi faridde zodi óile, añí baáre loi zonor mazé añálla ekkán dhoóñr ekkán ocormani. Añí zodi añár góror ham zodi añí nize zodi gorí no faridde zodi óile, añáttu baáre loi zar hoile, foror hoile, añáttun e zindigi ín gorá no foror. Hotá buzí faijjó né báiyain? Allar waste, please, añí onoráttu maf sai, onorá guccá bezar no óiyo, gorom sórot óiliyo, onorá zedún báiyain niki ehón nattefaki óiyo, mela wakir mazé, beggúnoré ek boiçókot mazé dekíyoré, añára bidiyó sai, Ruáingga koum. Añáre 100 maincé, 100 maincé añáre information diyé de, tuñí ekkán bidiyó lamai do, añárar ijjot foñsai féler mela wakir mazé. Ítara zedún niki nattefaki óiye, iín beggúne, beggúne boóiyoré, jumla óiyoré, ettefak óiye de yían, ísab kitab yían kiliyar óiye de yían, endilla ekkán bidiyó añára Ruáingga koume sai onoráttun. Acá gorídde, no faródde zodi óile, ísab kitab di no faródde zodi óile, gór beso, gór besi no faródde zodi óile, bou fuain beso. Tarforó í koumor gín, koumor muúntu ísab yían diyaibá buli añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Aró muúntu noiya noiya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí.